Evet arkadaşlar, bugün ormanda Kha'Zix oynayacağız. Karşımda Nasus var. Vallahi Kha'Zix'e. Karşımda Nasus var. Onu counter jungle'layacağım. Nasus'u. Şöyle kırmızından başlayayım. O çok büyük ihtimalle kırmızıdan başlayacak çünkü onun şu kampta, tam olarak şu kampta çok pis stekleri var. O stekleri alınca bu yüzleri daha hızlı dönebilecek ama bilmiyor ki ben onun ormanına gireceğim. Ya da biliyor da olabilir çünkü Kha'Zix karşı ormana girmeye yönelik bir şampiyon zaten. Bayağı onu yapabilecek kapasitede bir şampiyon yani. Zıplaması var. Hasarı var. Ya işte karşımda Nasus var. Büyük ihtimalle o biliyor buraya geleceğimi. Bilmiyor da olabilir. Belki oyun bilgisi fazla, bilmiyorum. Abi hayat mı? Morgana. Okey, tamam. Morgana gelmeseydi sıkıntı olurdu. Tamam. Niye burada bekliyor? İzbeye mi gitmek istiyor onlar? Yo, ben İzbeye falan gitmeyeceğim kankalar. Şurada tutayım. Bak o şimdi elini alacak. Bak bu kampta iki tane çok pis tekleri var abi o adamın. O yüzden redden başlaması yani onun için daha karlı. Mavi daha hızlı dönecek o steklerle birlikte. Morgan abicim sen yerine git, yerine git. Şöyle. Kayalar cidden Kha'Zix, yani Kha'Zix kayaları çok zor kesiyor abi ya. Çünkü sürekli hep yan yana dolaşıyor kayalar. Tek başına gezen hiçbir kaya yok. Neyse. Buradan tek adamın ormanına koşacağım. Çektim hop. Ne kadar can çektim gördünüz mü? İlk level'da bu yüzden çok fazla bir can çekme miktarı. Hop hepsini tekrar iç içe kapadım. Ha. Nasıl can çektim? Neden ham dediğimi bilmiyorum. Aa, direkt karşı ormana giriyorum. İşte bu oldum. Direkt çift pok basıyorum abi, karşı ormana giriyorum ben. Vay, mavisinden başlamış. Vay nasıl reis. Yoksa çalıya çekip mi kesiyordu? Yok ya. Ben şu skatı alayım. Ya da yok, bota gank gelirsem. Bota geliyorum, bota. Lan ben niye tutup hemen şeyi aldım ya. Ah kafamı. Tamam. Nasıl şu an abi stack yapıyor. Ee, Öne dövdü yani. Şöyle kuştu, ben şuradan hemen çıktım ona. Şöyle. Gideceğim, onu da gidemedim zaten. Karşı jungle'a game ayarlarımız yalan oldu. Adam demek ki bilgiliymiş, benim ona maviye geleceğimi biliyordu. Bilgiyi direkt maviye almış önceden. Benim ormanıma gelirse onu çok pis pişman edebilirim ama edemeyebilirim. Bilmiyorum ya. Daha önce hiç nasıl jungle'a karşı oynamadığım için. Yani jungle olarak. Aa nasıl jungle oynadı adam. Oğlum bir de ona sekle aldıysa var ya, üf. Çift sıkıntılı avantajını ele geçirebilir miyim? Yoksa almış mıdır adam sıkıntılı? Büyük ihtimalle aldı. Ben size şöyle bir bakayım. Almış. Alt level olana kadar abi ben çok işlevsizim ya. Ben ormana girebilirim ama daha fazlasını yapamam. Gank yapabilirim. Ama yani 1v1 giremem çok. Çünkü alt level'dan önce Q'muz gelişmemişken güçsüzüz.
Bu arada aman ne ya sen yani Q'dan başka bir şey düşünülemez bile, onu söyleyeyim ilkten. Yani şeydir. Hepsini bir araya topluyorum ya. Bum. Buradan çekmeye bak. Bum. Ya bunu içinden çekemedim de. Şöyle. Ben ejder totemleyemeyeceğim. Bota gidebilirim aslında bak. Bota geliyorum. Şu kayaları almadan da bota gidebilirim. Kardeşim ama birazcık agresifleşmeniz lazım. Girin girin oğlum, adamlara girin, adamlara. Adamlara girin. Alo alo geliyorum. Girin o adamlara. Neyse tamam, geldim, orada var. Nefis bir yere gank geliyor şu an. Tamam. Botumuz yetişemedi. Yani yetişememeleri normal bu arada. Botuma çok kızmıyorum. Sadece o anlık bir stres yaşadım, o yüzden kızdım. Caitlyn Morgan var adamlar abi, yani safe oynuyorlar. Öyle. Caitlyn farm yapacak, ileride tek atacak abi. Team fight'larda işe yarayacak o Caitlyn bize. Hop, hepsini bir araya topladım. Toplayamadım. Olsun. Şöyle. Ejderi bakalım bir. Bak midimiz güçlü. Abi hiçbir zaman şu ejderi doğru... Ünlem işareti, ünlem işareti. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ünlem işareti, ünlem işareti, ünlem işareti, ünlem işareti, ünlem işareti. Geliyorum, geliyorum. Ama o nasıl eşya almış ya. Abi. Abi şu redimi de alayım. Lan. Höşt. Olan beni keser bu arada. Bekleme süresi kaç saniye bunun? Abi nasıl öyle bildin o nasıl ya? Sıçrama artık. Hayır bak bu tamam değil. Yani bu okey değil. Evde mi gidiyor onlar? Ya harbiden. Evde gitmiyorlar onlar, tamam. Güzel güzel. Ben artık base atıp eşya almam lazım benim. Kılıç olmu Draktar. Kesinlikle Draktar zaten ilgisi şu an şu an en basit çıkıyorum. Değil mi? Bence sinsi pençe bu arada. Yani zaten aklımdan bir geçirmedim değil sinsi pençeyi. Sinsi pençe daha iyi Draktar'dan. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Draktar bekleme süresi verirken aslında bir dakika ya. Kha'Zix'e bekleme süresi lazım değil mi? Aynen. Kha'Zix'e bekleme süresi lazım. Tamam, Kha'Zix için Draktar daha iyiymiş. Buna karar kıldım. Bunda karar kıldım. Geliyorum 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 geliyorum. Geldim geldim geldim. Geldim geldim. Tamam, güzel hasar vurduk. O adamın tutan varmış lan burada. Böyle. Başka opsiyon düşünülemez. Geliyorum geliyorum kanka, geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum kanka. Geliyorum, yardımına geliyorum. No. Abi hayır ya. Böyle senin aklına düşüreceğim kanka. Oyuna bana girerken ne düşünüyordu hiç bilmiyorum. Vay. Öne geliyor. Geliyor mu? O adam bana bir level atmış ya. Kafamı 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 kafamı. Kafamı ya. Abi. Hayır bak, Syndra yardım et. Syndra yardım et. Syndra yardım et. O benim ormanıma girmesin.
Abi Timo sen nasıl söyleyebilirsin ya? Bu bizim takımın kesinlikle gank kontrolü yok abi. Totem falan yok. Gank atacak mı adam, atmayacak mı? Bilmiyorlar yani. Bizim takım kill. Kill. Beleş kill. Kill. O benim. Neyse tamam. O derecelideyiz yani. Azıcık yani gank yenilmeye özen gösterin değil mi? Şöyle. Ben yine mid'e gideceğim. Mid kasıldı çünkü. O zaman sus yokken gitsem mi? Nasıl? Uyantriyi de almam lazım. Uyantriyi almam lazım benim. Uyantriyi alacağım ben. Uyanpiri benim. Timo geldim Timo. Timo geldim Timo. Temo geldim Temo. Temo. Yardım et. Yardım et. Timo alo kanka. Timo kanka alo. Oğlum girsene. Bir bak şimdi girme. Tamam mı? Hop. Presiz oynanmıyor cidden abi şu oyun ya. Of. Arkadaşım da cumartesiye kadar gelmeyecek. Ne yapacağım o cumartesiye kadar bilmiyorum ben. Presiz harbiden oynanmıyor ya. Tabii bronzdayız, o da ayrı mesele yani. Çok iyi oynamam normal de. Abi yani. Neyse. Yone. Geldim. Nasıl girdi lan oraya kadar? Ulti mi attı o Yone? Ben bunların totem kırıcıyı almadım ya. Totem kırıcıyı almadım ben. O totem kırıcıyı ben hep almayı unutuyorum abi. İlk başta almam lazım aslında onları. Bunu buraya kadar alması şaşırtıcı zaten. Oha! Vay! O top gitti o top. Abi bu Nasus var ya. Kaç stack o Nasus? Nasus kaç stack? Kaç? Kaç? 225 stack. Dakika daha 13 adam 225 stack. Aynen kardeşim. Sen bana o gank'te yardım etmedin ya, bir daha gank yok sana abi. Atmayacağım gank. Ya atsam da zaten zararlı çıkarız ikimiz de. İkimiz de ben ölürüm onun karşısında ama o yüzden zararlı çıkar. Bir de o yüzden atmıyorum sen. Bana gank. Güçsüz koridora gank atmayın abi. Bu arada adamları bronzuyla laf ediyorum ama ben de bronzum. Bu nasıl olacak? Doğru. Tamam geldim. Hayır gel çek neyse ya. Ben alayım onu. Ya. Alamamışım. Tamam. Oğlum sen aldın, şimdi senin alman ne işe yarayacak acaba? Ne değiştirecek ya?
Abi ya. Timon'un gazına geldik, öldük. Bu arada Timon'u keser. Kesemez mi yoksa lan? Abi mal. Neyse. Of, işte bu yüzden güçsüz koridora gank atmayın, baksana. Adam da böyle zarar. Yani. Of. Ya abi en güçlü koridorumuz mid şu an. Sadece mid güçlü abi ya. Şu Blue'ya gideyim bari. Öf. Oğlum bak bunda nasıl çıkar kalk. Aha. Bunda. Kardeşim yardım et. Yardım et. Al. Kestim lan. Beklemiyorum. Abi ya şarkı söyledin değil mi benim? İnşallah. Abi. Telif yemem değil mi? Telif yemem değil mi? Abi telif yemem değil mi? Korkuyorum. Bunu yayınlamayabilirim. Bunu kesin yayınlayacağım. Bunu da biliyorum. Abi ne olur telif yemeyeyim ya. Vallahi itilaf ettik. Onu ikisini sorduğunu sol alsın. Aha geldim. Geldim. Tamam ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Sokayım ya, ben gidiyorum. Kim o kanka, o öldü. Daha girme bence. Belki MF'yi falan basar ama çok büyük ihtimal öldü. Hayda, bunu. Bunun da çok kasıldı ya. Oha lan. Bak. Hadi nasıl lan? CC'ye bak. Yediğim CC'ye gel oğlum, what? What? CC kesti onu, kesti. Onu da kesti. Abi yediğim CC'ye bak. Güçsüzüm ama neden güçsüzüm? Yani aslında ben o kadar da güçsüz değilim. Güçsüzüm. Yani bileyim, boşver. Ah. Timo ya. Adama gank atıyorum. Adam yani gankte kill almak istemiyor bildiğin. Tamam geliyorum kanka, tamam.
Abi kafama pardon özür dilerim bu. Oğlum yerine Q'ya bastım. Şey yaptım oha ya. Elim gitti, beynim gitti o kadar. Rezalet. Rezalet. Oynayışa bak. Ve kendini ikili bu... Yo. Oğlum o kadar da güçsüz değilmişim ben. Aslında. O kadar da güçsüz değilmişim lan ben. Level'da adamla aynıyım. Farm'da adamla aynıyım. Bence güzel. Bu arada geliyorum. Ejder'e girersiniz ya adamlar. Hadi. Geldik abi. Ejder'e gir. Oğlum dibine gelin daha ne yapmam gerekiyor bunları gelmesine. Hayır bütün de buluyor diye girelim için. Üst tarafa çıkıyorum ben. Ne oldu? Abi en dibinden de atsam. Mavi bir tane yiyor sadece. Bir tane hepsini yemiyor. Bak abi dibine geldim hala bir tane yiyor. Yem. Biliyorum. Geldim. O da şimdi geldim. Eyvah. İyi mi? Sportuna gittik. Elim ayağım üstüne. Geliyorum. Lan. Kes lan omunduyu. Adamsın be keyifli. Ben kötü oynuyorum galiba ya. Tuttan yarıyor. Nasıl? Bak güzel bir TF yaparsak aslında midde yenebiliriz biliyor musunuz? Bu keyfini korumamız lazım sadece. Kanka bence. Kanka hayır. Ulan. Ne Timon'un gazına geldim ya. Kanka öleceğim. Gitme oğlum. Ama Leona'yı kesersin. Leona'yı kesiyor. Kolektif gitsin de. Abi ya. Üf. Ya ne kaziksi abi bir de beni pingiliyor. Arkamdan gelseydin. Allah Allah. Ben o zaman doktorumun doya seni pingleyeyim. Moralim bozulmasın diye pinglemiyorum.
Baron mu? Acaba Abi ben yine ben lütfen bu kadar yayınlamayacağım. Kaydı yayınlamayacağım abi. Telif yersem yayınlamam. Telif yersem yayınlamam. Yayınlamak istemiyorum. Telif yemeyeceğim. KS. Ama çok da güzel maç şimdi. Nasıl yayınlamayacağım oğlum ben bunu? Hızlı yayınlamayabilirim. Yayınlamayabilirim. Morgan oğlum bir Q tuttursan onu atlayacağım. Zıp yapacağım yani. Aa ejder. Geldim. Şu iki tane potu da basayım direkt. Boş abi. Şöyle koş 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 koş. Oha. Sıçrasını aldık. Nerede lan evet. Ben şuradaki bir ormanıma döneyim de. Ya da bir base atayım ya. Kaslı daralayım. Sonra acaba ne alacağız? Gecenin kıyısı alayım ya. Bence Kha'Zix'e şey lazım değil. Bence Kha'Zix'e kesinlikle şey lazım değil. Şu yoğun yoğumunun hayalet kılıcı. Dur ben şurada kendi ormanıma dönemiyorum ben. Nasus korkusuyla kendi ormanıma dönüyorum. Ne oluyor lan? Aa! Hayır! Ya abi nasıl bu CC'den çıkamıyorum ki? Sat şunu da. Sanki çok peşimize yarayacak gibi istiyorum hala. Kanka o E'ye geri döndüğünü ne yapacağım? Neyse malmış geri dönmedi E'ye. Abi ölmedi tamam. Ya ama Caitlyn yani sen de abicim. Aa! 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 Vur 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 vur. Vur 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 vur. Aa! Al baron al baron al baron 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 baron. Oha! Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Ninja baron. Ninja baron. Yes. Ah be. Ben daha hayatımda hiç ulti atlamadım tabii ki. Hep atladım. Atladım. W atladım. Ha hayatımda hiç ama hiç ulti atlamadım. Neden bilmiyorum. Kaç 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 lan. Oğlum buldukları her yerde kesiyorlar ki beni. Aman tek tek alayı versinler.
Anında ya. Pasif falan filan işte. Shift'e basalım. Giriş üşüdüğünü kazık 2 saniyeni görünmek üzere. Bakın kayıt bakalım. Kazık 10 saniye içince bu yeteneği 2 defa yeniden kullanabilir. Herhalde 3 defa ulti atabiliyoruz değil mi? Yani şuradan şuraya ulti attık, sonra şuradan şuraya ulti attık, sonra şuradan şuraya ulti attık. Öyle mi oluyor? Neyse. Koş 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 koş. Mide TF dönecek. Mide TF dönecek. O TF'ye yetişemem. Lan Morgana bottan yarıyor. Bottan yarıyor Morgana. Abi adam öldü ya. Nasus help me Kate help me. Aa dur Syndra help me ya da. Hop şöyle hepsine girmeye çalıştım. Ya kanka keşke drone paketmeseydin ya. Neyse tamam. Taşıyıcımıza hizmet ediyoruz. AS. Şuradaki yampiriyi alayım sonra bezleyeceğim. Base atamıyorum abi. Hep bir şeyler alasım geliyor. Hep böyle bir şeyler almak istiyorum böyle. Bir şey kesmek istiyorum sürekli. Benim kanka o. Sorry ama benim. Ona su doğmamışken hazır. Aa ya da dur ejderi alalım lan. Nasıl doğmamışken ejderi alalım. Bak. Hazır nasıl doğmamışken bez atacağım. Bez atayım diyordum. Nasıl doğmamışken ejderi alayım lan daha bak. Ah kafam. Orada olaylar beni ilgilendirmiyor. Hayda. Yok Syndra onu keser burada. Dönüp onu kesecek Syndra. Yok keser abi şu an ne pis can edildi oğlum adam. Adam ne güzel can edildi öyle. Aa Syndro'nun mantarına bastı. Geliyorum Syndra. Lan. Sıçrasını aldık. Base'i de aldık. Büyük ihtimal. Aa. Lan. Ketin kanka onu da al. Farm et. Aa, patlayacak. Kaçın. Abi hayır. Ha nasıl olacağım o kadar benim.
kayıtta olduğumu unutmuşum. Konuşmayı unuttum bir an. Sesimi gitti diye sanmayın. Kate'in ehliyle arıyorum. Ya çok güzel maçtı. Kate'dir çok güzel taşındın kardeşim. Abim. Ne kardeşim? Yaşı kesin benden büyüktür. Neyse. Görüşürüz. Bye bye.